Dingy-lingy-ling. School bell a ring. School bell a ring, school bell a ring, school bell a ring. Dingy-lingy-ling. School bell a ring. School bell a ring, school bell a ring, school bell a ring. Good evening, good evening. Good evening, good evening. Hi, lady, yuh nuh hear mi tell yuh seh mi deh pon mi live, weh yuh just a talk? Good evening, good evening, weh everybody deh? Today I come to address a matter. I come to address a serious matter. Come man, unu share up di live yah quick, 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 quick fi mi nuh, man. Bingy-lingy-ling, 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 knock, knock, knock. Bingy-lingy-ling, school bell a ring. School bell a ring. Come on, man. Bingy-lingy-ling, share up di live yah and call up everybody deh. A gwine buss up some liberty pon social media now. Come man, come, come, come. Bwoy, church look nice today. Mount Refuge Triumphant number 5 look nice. All who a seh mi church a obeah church, see it deh, yuh see dem is a God blessed, sanctified, Holy Ghost church. Number 5, Mount Refuge. Yuh see how church nice and look good today? Yes, man. All who did a talk seh mi church a obeah church. And a call down di things pon, yuh know, mi shut mi mouth because mi nah go back inna di past. 'Cause all things are passed away and together everything has become new. Hello, unu nuh hear seh mi deh pon mi live, unu fi stop it. Wah a gwaan? Weh unu eat fi unu, see mi a talk bout Christmas dinner. Weh unu eat fi unu dinner? A weh unu eat fi unu dinner, Jamaica? Mi eat stew chicken and ground food. Less work. Less work, and that mi a tell him. Kind of space in between it. Yeah, yeah. You understand? Just caution. Stew chicken and ground food mi eat today. Unu share up di live, a gwine buss up some liberty. Unu miss mi? Mi nah come back till November. Mi nah come back pon social media till November. But mi a come do live a night time pon Facebook. Mi a do like one half hour to a 45 minutes live a night time pon Facebook. Mek everybody know seh teacher deh back round. Mek all a di bloggers dem run wid weh teacher a seh. Yes, man. Mi come fi talk bout di Clarks and who put Clarks inna Jamaica and who do di things dem wid di Clarks and see weh Clarks do. Nearly cost di life a one student a BB Coke High School. Mi come fi talk bout di Clarks inna school. Bingy-lingy-lingy-ling. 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 School bell a ring. School bell a ring. School bell a, hello, hello, hello. Weh unu a start up inna mi, yuh seh school bell a ring. Bingy-lingy-ling. Yuh seh all different school a keep round yah so, a different lesson a keep round yah so. Mek mi get fi address di matter yah. Come nuh know one her. Mi comfortable. See her deh. Talk to her. Gwaan, hello, hold on likkle deh, hold on likkle deh. Alright, mi a go back out a door, 'cause mi a catch, mi a wah? Mi a catch a people yard. Catch it, catch it, catch a people yard a lie. Catch a people yard a lie. Normal a lie. Mad we a mad out a lie. Tambourine! Woy! Come man, share up di live, share up di live. Bangarang a go talk over here. Bangarang a go talk. People a England love mi. Mi never know seh people a England love mi, 'cause a England did a try destroy mi one. Hey! Shut up yuh mouth, Stephen. Shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. A never di people dem a England a try. Hey! Shut up yuh mouth, Stephen. Shut up, shut up, shut up. Shut up yuh mouth, Stevens. Andre Stefano Stevens, shut up yuh mouth. A never nobody a England a try. No. Oh, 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 oh. Why? Raboshatai, mighty God. Yes. No, no, wah get now if yuh do something, yuh know? Ah. Wah get now, yo? If yuh do something. But talk can never be too much. It can never be too much. Share up di live, share up di live, share up di live. When yuh go talk to God, it can't too much. A whole heap a sin the whole life. Yes, nuff a wi have too much sins. So wi haffi talk. It can't too much when he come. Yuh nuh worry bout dat. Hallelujah. Nuh talk bout your own. Hallelujah. Hallelujah. Weh yuh seh, sister, talk? Yuh cyaan talk too much 'cause di amount a sin weh wi do, some a wi woulda all tek days fi done talk. Hallelujah. Some a wi go tek days fi done talk. Like weh who inna England did a try. Hey! Shut up, Andre! Shut up! Shut up! I feel like di Holy Ghost shut up in my bone. Bishop Campbell. Yuh come a di something weh I keep? Seh she got, she seh she got tell mi. Mi haffi deh deh pon mi eyelash. No, on di 15th, di 14th a di Saturday. Share up di live now. Unu ready fi mi talk? Share up di live, yeah. Share up di live, yeah. Hello? Mi a laugh, yuh know, mi nah mek nobody stress mi out and send mi go a graveyard. All who did plan fi send mi go a graveyard one day, a mi. Mi. Mi nuh live amongst grave. Mi live amongst di living. Mi nuh dead. God is not dead, but he's alive. God is not dead, but he's alive. God is not dead, but he's alive. I feel it in my hands. I feel it in my feet. Feel it all over me. Yeah, yeah, and every eye shall meet up on him, and every eyes shall meet up on him, and every eyes shall meet up on him when he comes, hallelujah, when he comes. And every knee shall bow before him, and every knee, come, devotion time, shall bow before him, and every knee shall bow before him when he comes, hallelujah, when he comes. And we shall rise to meet our Savior, and we shall. Bwoy, mi miss Mama Janet. Unu miss Mama Janet prayer dem? And Mama Janet prayer dem keep mi through dis a rough, turbulent time. Yes, and Mama Janet prayer dem and di whole a unu prayer dem. When di enemy did come after mi, and Mama Janet prayer and di whole a who a pray fi mi, good prayer, a fi unu prayer did a hold mi and a keep mi and a save mi before mi reach back a Mad Ward, Ward 21. Yes! Yes. Play likkle David. Play di David. Yeah, man. Tell mi, show mi all who did a pray fi mi. Show mi all who did a pray fi mi. Mama Janet a pray fi mi, Jamaica. Hey, di amount a unu weh a pray fi mi. Hey! All who did a bun bad lamb, Lord Jesus. All who did a seh Andrea do dis, hey. Jamaica, mi come yah fi address di Clarks business. Because some of us glorify Clarks in dis country. Some a unu glorify Clarks in. Hello, my students. A who fi cerebral man? All who a gwaan like unu brighter than mi, mi brighter than di whole a unu. Oh, what is so? Whole a unu. So it's a competition a gwaan. Mad we a mad out. Hey. Mad we a mad out. Play two tune, hey, no? Mad. Play two tune, no, Kadrin. Dem ban it? Yo, di man seh Babsy nah mek dat a mi deh. Babsy nah, because Babsy a him uncle or him auntie. I'm someone or some, I'm auntie? Yeah. Babsy a him auntie, so him can, di song cyaan ban. She kinda help put him out there with di catchy hat. But mi a seh him buss it. Mi never know seh him dis a catchy hat, yuh know. Mi never, no, mi never know seh him dis a catchy hat. Father Dipper, man. Mi hear bout di Father Dipper, but mi never know him. I never call till a Lord seh Clarks. Unu Prime Minister seh Clarks too. Unu Prime Minister. Every time unu talk bout Clarks and unu Prime Minister talk bout Clarks, Vybz Kartel deh a prison, so I. But a di same Clarks deh. Mek di likkle bwoy deh now. Yes, a di same, a dat mi a go talk bout tonight. Clarks government. Clarks government. Talk bout it because a di same step pon Clarks, mek di likkle bwoy. Him can dead, yuh know. Him can dead. Him stay bad. Ear round a ear. Di back a him head. Alright, yuh can calm down likkle so mi can talk to mi audience. See mi a paint out mi house. See mi a paint out. All who did waan fi come paint mi out and mash mi up. See it deh, mi a paint out house. See di blue. Pretty. Blue, pretty blue. Peace. Peace be unto. Yeah. Weh yuh seh, mi sister? Peace. Peace. Blessed are the peacemakers. 'Cause they shall inherit. Yes, mi play some song fi yuh, man. Play some song, yeah. A vibes around here, yuh know. A vibes deh, yuh know, Vicky. A vibes around here. Vicky quiet fine area. Yes, Jamaica, mek mi talk bout di Clarks now. It is so sad. It is so sad, Jamaica, that we are in a situation where in which, as a country, we glorify a Clarks, or we glorify a Wallaby, or we glorify a bank robber. But we nuh glorify education. We nuh glorify education. We nuh glorify di things that mek a young man and a young woman better off in life. But we glorify a Clarks that a young man step on another young man's Clarks. And what happen to that young man? Unu cyaan gi mi a likkle peace? Unu just mek mi talk peaceful to mi audience likkle now. A talk yuh talk. Yeah, talk. So, go on, teacher. So mi a seh is, it cannot be that as a society, we are in a place and a space that you can step on somebody's shoe and you ended up in a hospital. And it's not just about the Clarks. It's more than a matter of the Clarks. It's a matter of how we as a society has glorified the Clarks. We, because 15 or 20 or 25,000 fi a Clarks, we think seh, right, uncle? Right. It wrong. It's wrong. And I am calling for a ban on Clarks in school. I am calling for a ban on Clarks in school. And not just Clarks, I am calling for a ban on all name brand shoes in school. Because Mi a call fi a ban pon all name brand shoes, because if we coulda lose one pickney fi a Clarks, we can lose another child fi a, what, a Jordan, or a Kickers, or a this, or a that, or a Ralph Lauren, or a Gucci. I am calling for a ban on all name brand shoes in school. If unu agree wid mi, seh yes. Yes. If unu agree wid mi, seh yes, uncle. Yes, yes. 'Cause mi son over deh seh if yuh agree wid mi, seh yes. It's going to cause death. 'Cause it a go cause death, and we nuh have no good hospital fi put up di people dem, yuh know. No hospital nuh deh again. No hospital nuh deh, 'cause see di pickney fi get CT scan and how long. We nuh have no nebulizer, we nuh have nothing. Lord, mi hot inna di place, mi haffi come out likkle. All big, big KPH, no X-ray machine. No X-ray and CT scan machine down deh. Mi can come out likkle? Yeah, yuh a go gi mi a likkle fan. Yuh can pass, yes or no? No, mi son a gi mi fan. Him a gi fan. Hey! I'm uncle. Weh yuh expect? Him haffi mek sure seh him. If unu believe seh di Clarks and di name brand shoes dem fi ban, call and seh dem fi ban. Because no pickney nuh fi a lose life or haffi deh. And we must commend di two likkle pickney dem weh help carry di likkle bwoy go a di hospital. Di two likkle bwoy dem must get National Award Heroes Day. Don't it? Di two likkle pickney dem fi get National Award pon Heroes Day. Di security don't do nothing, and di two likkle bwoy a BB Coke High School fi get National Award. And mi seh if dem nuh get no National Award, a going create. A going go up a Jamaica House and King's House and behave naked and mad. 'Cause dem seh a mad mi a mad out. A going go up deh go grave like one Lego beast. So Sir Kenneth, a weh him name again? A weh dat thiefing Governor General name again? Di wicked Governor General. Patrick Allen, di one weh, Lord Jesus, mi shut mi mouth before dem go call fi defamation. No, Patrick Allen, yuh a no thief, yuh a just chopper. Yuh a no thief, yuh a chopper. A weh chop chop do? Chop deh, a chop, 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 chop. Yuh a chop up di scallion, yuh a chop up di onion, yuh a chop up di seasoning. A chop, yuh a chop. Yuh like how yuh a chop di 300% increase. 300% increase. Mi know seh unu must love da live yah. Teacher come back, yes. Teacher deh back, yuh know, but yuh see, through dem tek mi offa mi YouTube channel, mi haffi deh yah pon Facebook. So until mi get back mi YouTube channel, mi hope seh mi get it back by November. If unu miss mi, seh unu miss mi. Yuh miss mi? Of course. Yuh miss mi? Yeah. If unu miss mi, seh unu miss mi. If unu miss mi, seh unu miss mi. This a when dem talk bout she don't agree with the banning of school shoes in school. Well, if wi nuh ban it, a more pickney wi haffi go have a carry go a hospital. So yuh choose. Remember, yuh have a hospital system that is dilapidated and under-resourced, and yuh don't have enough professionals, and yuh don't have enough. So if wi pickney dem a mash up dem one another because Mi nuh deh pon no road. So I'm calling for a ban on all name brand shoes in schools. Gucci, Clarks, Louis Vuitton. What else is the Kickers? The Jordans? Yeah, man, I'm calling for a ban on them. And remember seh mi birthday just gone and mi broke. And nuff a unu not even look out fi mi fi mi birthday. Thanks to the few people who bless mi up. Thanks to the few people who bless mi up. I appreciate all who help mi out on my birthday. Fast forward to 2023. If unu waan help mi out and gi mi a blessings, unu can reach out to Auntie Claudette. 426-2281. Fast forward. Fast forward to 2023. What happened the 20th of September 2022? The girl who killed the school girl in Kingstown Technical. Yeah. You remember? Mi remember it. Fast forward back to 2022. At dem time, the 29th of September, the same 29th of September, the little boy get damage and little boy can't dead too. Cruelty. 2022, 2023. Cruelty. Back and dem fi break that spell. Look like it gone 29th of September. Every 29 of September. Last year the girl killed the girl around Kingston Technical. And last year the girl kill the girl at Kingston Technical. Yeah, September 29, the Thursday. I see it happen pon September 29th again. That year, yeah. Yeah, so fi go break the spell then. Why wait till the actual day yuh fi do this? Thank you, Noel Jones. Unu like how mi look pon mi birthday? Yes, him seh him tell him sorry, you know, and him still Still mash up the school pickney. But look, you know, him woulda all dem and dig up him chest and tell him friend dem seh, "Yo, damn, people seh." No, him mother carrying him and dem charge him fi assault. All him get charged for assault. But mi nuh think di likkle bwoy go dead because dem a try gi him di best care. Weh him deh? Still a Black River? Him deh now, him deh a UWI hospital now. If him did stay a Black River, him dead. But him now maybe be in a vegetated state. Cause pure head injuries him get. Pure head injury? Yeah, pure head injury him get. Just pray seh him nuh come out as no vegetable. Dat mi just a seh. God a go tell yuh di truth. Unfortunately, people dem that sick, him nah go get, go get testimony. Unu forget bout mi birthday. Mi nah mad out, mi a sing out. God mi a God out. Mi nah mad out inna Cadran. God mi a God out. Students, who think seh mi fraid a bright people? Mi hear di argument seh Andre fraid a bright people. If mi fraid a bright people, how mi have so much bright people round mi a talk pon mi program dem? Dat mek sense? Dat argument deh mek sense, mi friend? If mi fraid a bright people, how so much bright people deh pon mi program a talk to mi? If mi fraid a bright people, how so much bright people and so much lawyer and so much dignitary come pon mi program? And mi never intimidated by dem yet. Mi must love, mi love bright people. Mi attracted to bright. Mi cyaan tek it dunce dem, cause fully dunce people, mi nuh really tolerate dem. Happy birthday, Pearly Stedman. And mi love read, and mi love write, and mi love conceptualize, and mi love theorize, and mi love hypothesize. So mi nuh know how mi fi fraid a bright people, but mi nah look up pon dem, yuh know. Mi nah encourage dem. Mi nah gi dem no time a di day. Mi nuh really a gi dem no time a di day, but when mi hear some fully dunce argument, mi haffi ask miself, how yuh fi seh dat bout teacher? We start di right time, if we start later, we woulda gone a next 2, 3 hour. We got the next 3 months for me. Almost 800 people a watch mi, yuh know. How much people deh pon di live a watch mi now? It look nice. Yuh haffi go change di curtain dem though. Dem deh green curtain, mi nuh deh pon dem green business deh, yuh haffi go tek dem down. Dem want some greener one. Weh yuh just seh? Like a light green, dem want some greener one. He's a likkle Labourite. You want it brighter. But the green, the light, yo. No, no green. No orange, no green. You could put yellow. Alright, good. Hold back this one, the glass, and mek wi tek time and go and start out. Yeah. Step around this one. No, yuh can't go back around this one. I go to bed. Watch your foot. Yes, sir. This nuh done paint yet. No. No, man, dem a coat it again. Yuh waan mek it waan dry. Hi, sugar. Not yet. She ready for school. Oh, go and work. First and foremost. A taxi yuh tek come now, Andre? Mm-hmm. Wonder why the fan is speeding. So I'm calling for a ban on the Clarks in schools. I'm calling for a ban on Clarks in schools. Make it be publicly known that this blogger, this social media advocate, Andre Stefano Stevens, has called for a ban on Clarks in schools. And yuh see di likkle 8-year-old man weh kill di likkle girl inna Saint Ann, and him escape. Weh dirty nasty police mek escape tat. Go back to the door. Me? Push the bed? No, not the bed. The piece of something. That, yeah. This? Where fi push it? Mi go tek it from this and mek it bend come out. Yuh tell mi seh fi come out, seh go out a di door. No, mi tell yuh step over this way and move something right this way. Yeah. How is it that di man inna police custody, uncle, rape and kill di 8-year-old and him escape police custody? Yeah. Alright, go on. What is it? The other piece, so? Yeah. Can just stretch over the bed. Mi go talk bout dat 8-year-old death tomorrow night. And di raping and how di police dem mek di bwoy escape from outta hospital. Enjoy a little breeze, eh? Yeah, take a little breeze from it. Alright, guys, mi go leave unu now because mi nuh fi deh pon social media more than half hour. And more than half hour mi deh pon it now, though. I'm not sure. So, bye bye to everybody. See unu tomorrow night, okay? See unu tomorrow night.